Leishiya Tangkhulnaobing, nathum saikorali The Talk with Sorinthan Haorei wui kathar episode hili welcome sāluishitda leiya. Aja ithumna kannalāk kahai kala interesting sālāk kahai chānphai akha sāngarumluishit khavai sāsa. Aja ithumna Manipur state hili okthuida khalei ithum Tangkhulnaobing kala Naganao in general hiwui maramli ithum chānphai sāngarum khavai sāra. Khili rinra khala jiakha ithum Manipur state li okthuida khaleili ithumwui kasak kapai, kashok kazang, haksang reisang kapai, ithumna samphang ran masamkaphang, ithumna kathākha mathāmeida kharing kharak hi leiyameida okthuipai kaji kachungkha aja matailāk eina political scenario hili base sālaga ithum chānphai sāngarum khavai sāra. Manipur li okthuida khalei eina ithum Tangkhulnaobing condition, situation kathāda leida lei, ithum kathāda ringkhava, kathāda okthuiva kaphāmeira kaji kathāwui ithum mathālāk eina aja chānphai sāngarum khavai sāsa. Ithum chānphai hi ringphāmeida sākhavai, kala thukmeida maram hi ithumna mathāmeida theipai, ithum next step mathāmeida khuipai khavaida aja special sālāk eina guest khani rāngarummihaida leiya. Ina anili introduce sāmika kala welcome sākhuida ithum chānphai hi maron maronda zatvā khavai sāsa. Rimeikapta ina Kuira Nanshai Shatsangli introduce sāmingaida leiya. Mi kachungkhana theida leira, kachungkhana makathei leisālapai ina introduce sāmika. A hi former Naga National Worker na, a hi Captain Retired na, arui hi Thotharin Worshimwui proprietor cum principal sāda leida leiya. Ojāli kachungkha ningshi, atam kasāng kasak kachungkha leisālala ithum yaruiwui vang phākhavai chānphai sāsa chili mathānthup mayāmida rāzangkhami vang ningshiya. Kakhane sāda Kuira Lakpachi Suiwo, kachungkhana theida leira, makatheibing vang introduce sāmingaida leiya. A hi social activist akhana, khanuithotwui lungli vocal sālāk kahaiya, theithangmeilāk kahai akhana kala NPP wui National Executive Member akhala sāda leiya. Amei Lakpachili kachungkha ningshiya, show hili welcome sāda lei rāzangkhami vang. Ningshiya, ara chānphai hi maron maronda zatvā khavai sāsa. Ina haophokli hāngkahai thāda ithum Tangkhulnaobing, Naganaobing Manipur li okthuida khalei hi kasak kapai kachungkha leida leira, ithum katheibingna theida lei, makatheibingwui vangda aja hi chānphai hi sāngaida leiya. Rimeikapta ina Ojā Nanshaili khangahān sāngaida lei. Nana aja Manipur wui present political scenario in context to Tangkhul kala Naga in general li kathāda theikhuili do kaji theingai. Ara ithumna politics wui maramli teomeikha discuss kasā chitharan ithum Naganaobing, kaphungnaobingli stepmotherly treatment miya in terms of development or even representation lila hithai kaji kachungkha leilei, samphang ran masamphangna. Ithum hi Manipur li okthuina phāmeila, or ithum Greater Nagaland vak zatkahai china phāmeila kajila kachungkhala debate sāda lei. Akhanava, arui kaikhanava Meiteili khangashik phāmei, Khongjaili khangashik phāmei chila kachungkhala shokpapamda lei. Da Manipur li ithum Tangkhulnaobing, Naganao okthuida khalei hi kathāda leilākda lei do kaji nawui theikhui observation kha share sāmilu rimeikapta. Ningshilāk haira, atam hithāda samphang hāngngasakwui vang. Concerned citizen akha sāda opinion share kasā, kala chi yaruina mashunga, mamashungmana, phāya, maphāmana da machuk khangarum kaji hi darkar sālāka. Chieina hikathā program hilila shuruk khuikhangasakwui vang ningshi, iwui theikhavā kachang maleisālapai kha, ai nawui opinion la, nawui theikakhuila share sāngarumsana jihaokida, thāda akha khani, ithumna ringda khalei, okthuida khalei, kala shokda khalei situation hiwui lung hili theikakhui akha khani chi thāda share sākhavai kharāna. Aja shokda khalei otshot hi angayungva thuklāk eina tampakwui mibingwuili leikahaina. Tampakwui Meiteibing hina ithumli atam shirakha discriminate va sārākahaina. Ma atam akhali ithum kaphungnao awo Rishang Longna thānlaga mathālāk eina mungsai. Kashunglāk eina mungda khuira iva. Tampaknaoli chakshida masālāk. Kashunglāk eina sāmi. Atam chitharan tampakwui mibing hi mathui mathukrangsai da hāngpai. Mik marakrangsai da hāngpai. Chili ithum kaphungnaona akui sālaga, athumlila mayangkhailākla sākharan sāmilaga, kashunglāk eina mungmikahaina, thānmikahaina, yangmikahaina. Ara athum hi thui mathukhaira ko. Meiteinaobing hi, khanuithotbing hi thui mathuklaga athumna khi thuitheikhala jilaga ngaleiwui issue hi athum mathālāk eina aware sāhaowa. Chieina Kharewui einala thāda development pongli, reikasang pongli, funding pongli, thāda tampakna lion share khuilaga pamkasāwui tungli aja rāthuimathuklaga ngaleiwui consciousness, ngaleiwui aman kasak hi rātheihaowa. Chieina ara ngalei kaji eina matailāk eina Manipur kaphungwui ngalei hiva Nagawuina kaji hi thei kajina iwo. Chithei kaji eina athumna khi sā, Khongjai hili partner sālaga, Khongjai hili wui mathao sā kajina. Laga Khongjai illegal immigrant hi rung rumsanglaga kum kachida khu chungkasang, population chungkasang chila check masāmilākla thāda sārāshum. Laga athum partner sālaga Nagali yuikashi yangkashiwui acham aram kala wuklung hi phonlaga rā kajina wo. Hi rāmamān kaji eina Meitei, Khongjaibing hi apong tarākhali reisangphok haowa. Athum hi, athum khararnaona hāngkahai, athumva nganālāk eina follow sāki jatna. Ithumva ngalei maleimakho, ithumva awor katam kashi hi maningla, education maningla ithumwui kākhavai apong maleimakho. Chieina ithumva education li ningsangda tamrukho da Khongjai thangmeilāk kahaiya khararthotbingna hāngkahai lei ji. Athum khukhuli chithāda tamchitheida athumva chi ningsanglāk eina awor hi tammamān kaji eina bureaucrats tarākha rāshok haowa. Chi rāshoklaga even Manipur state wui bureaucracy status lila Meiteili khangahān mong eina rāsā haowa. Chimang maningla leikhalon, Golden Triangle wui alungli leida khaleiwui lung hili advantage khuitheimeikap kajiya tribe chi athum ngasā, athum ngasā, ithumla Golden Triangle wui alungli khalei dala. Kha ithumva hiwui border business hi ithum masātheilaga. Moreiwui poroi khayor chi maningla ithum khi big business khi zangsā khipāna, aja millionaire sāda leikhala kajila. Khongjaiva chiwui advantage khuitheilāk eina khuilaga, kashāngshāng tarākha rāleilaga pheisāla sing aworla them. Chilaga ara Meitei tampak hili property losanglaga, ngalei losanglaga, shim mathālāk eina sākālaga, athum community hi atang atang eina colony colony semkālaga rāleiphok haida lei ji. Chi rāleiphok kaji eina, hei, hiva hiva, ithumli ngatāki jihaira, ithumli sāziki jihaira. Apong tarākha eina hilila, area hilila, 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 hilila da Meiteibing hi ngasharlui kahaida lei ji. Chikathāwui khangashar leilaga yuishi yangshilui kahaida lei hi. Hi, thāda mono mana mazanglākla straight to the point li thāda hāngvā kahaina. Meitei ithumna okthuirumda khalei Meiteibing hi karamlāk. Ili thāda straight kahāngna yang. Athum hi yuishi theilāk. Athumwui mentality li yuishi kathei karam, kakharam kaji hi saklāk eina, haklāk eina paka. Chikathāda china maram sāda, ayāva Naga kaphung hi ngapai khavai da Khongjaili pāngkhumlaga wui mathao sā. Ara Khongjai chi reisang haksang manmanlaga reisang haira kaji eina, hai, hiva hiva masāpaimara da alila yuishi yangshilui haowa. Laga chithālaga 2023 wui otshot chi chithāda rā kaji eina, khikha maram makhalei, khayon makhaleiya tampakli shim sālaga pamda khaleibing chili, innocent bing chili, kaphungli nathumna poppy lui sālaga, nathumna smuggling sālaga, da narco terrorist aming phoksangmilaga, khayon makhalei mi tarākha shaothat kahaina jila. Shim tarākha ngaphit kahaira. Yang, crore eina sākā kahai shim tarākha ngaphit kahaimilaga, chiwui mari angumnao chila rāshutthuilaga, ithumna theiserhaira jila. Da, china maram sāda ara aja crisis hi ithum Manipur hi crisis chili rāzanghaira. Ishi kaphungnao, kaphungnaolala Naga, Tangkhul pa hiva neutral mong eina, ishuma, ithum ishongla mazangmara, ishongla mazangmara kaji mong eina rānganing pamthuihaira. Kha practically, kasā observe sāda leikha, Meitei shongli kazang thādala theivai, kaji thāda iwui theikhavā khayonna ji kaji sālala, Thāda ichāwui kaphaning theikakhuina vaisāsa. Da, Khongjainao chiyākha mong matālākla, funao harnao ngaphit kathat thāda ngaphithatta kahai chi, hili ithumna ringphā khavai, pāng kaphesang khavai maram maleimana. Hipa hiva condemn sāngayi phalung china, mashun makhui katheiya mikumo katongna condemn sākhangayi otna. Chang, smuggler wui issue na jiakha, government kali vāhao Meiteina government kaphung maningmala, awui rāshang atam kānthuira de. Meiteina government kaphungna, kathāhao check sāhaora. Illegal immigrant wui maramna jiakha, government Meiteina kaphungna check sāhaora kathāhao. Ayāva election wui vang eina pongsang pongsanglaga electoral card yākha issue sāmihaira. Election lila athum pāng masinlaga ot sāngarumhaira. Laga 2023 wui incident marāranglakha chi mamang chang chilila CM sākasā Biren mashāna, "There is no illegal immigrant in Manipur" kaji hi a mashānala hāngkahai leilaga va. Laga suddenly, kachāngwui lungli, zingkumwui lungli, immigration wui issue na da mi chiyākha shaothatpaila, kajila chi chang. Da, chiwui background hi kateokha da, iwui theikakhui, hina haophokngai haokida. Yeah. Chi hāngsangna chi chang. Chieina ara chi, chila ara, thākha ithum, chiwui crisis chili ithum position khikhala kaji tharan chili official position pava, ithum neutral na. Pamhaira kajila. Apong akhali Khongjailila khangachon tarākha mihaira ina kathei thākha, Kamjong district li, kali kali, ithumna tarākha, Vareshi akha sāda, sākharan kasā pampam hi Khongjainala, hi changpa hiva ningshi kathei phai. Yang, eina ara, Khongjaina ara khi sā, tampak hiva ara forever, khangapak maningla apong maleimana. Ithum chili hanunglu, shim chi, horzak ungpamlu chila maungpamluimara kajiwui wuklung zangkahaina. Kala chithā ngayi phalung kaji, ilila, ila a sāyangsa kajina da. Yang ila a sāyangsa kajina da. Poppy cultivation wui maram khikha makatheiya. Tampak kahāng chili maram maleila lak sāda ngakhamkhuilaga shim kasā maningmade. Aman shānlaga, patta land government li process sālaga, documentation sākharan sālaga ungkasā de. Arui Khongjaiwui colony tarākha ngaphitkahai kahai chi. Government na mayāda sākahai documentation sermade. Okay. Ina ashimang thādao ke, ara Meiteina Khongjaiwui hi ma, issue hi ithumna teomamala theishaira, arui ithumna teokhala hāngmihaira, ara anishiwui mahāngla, ishi ithum Tangkhulwui, Nagawui context eina teomeikha hāngsāngaida lei, ara issue hi thāda shokda khaleili, ithum Manipurli kachungkha shokhaira khaleili, Tangkhul eina, ithum Naga eina Khongjaiwui raila shokhaira. Meitei inishila issue la leipapamda lei. Mathālāk kahai ethnic community kathum hi state akhali pamda khaleina. Athang nana kahāng thāda ishi neutral ra jilaga teomeikha Meiteili heinao kahai thāda leidala nana opinion la express la sāda leiya. Ara thākha ithum hi, Tangkhulnaobing hi or Nagabing hi Manipurli okthuida khalei hi, khikhala Meiteiwui policy program li zachingda leiphaka, ithum hi shurda leikha, ithum hi ngararda leikha, kathāda theikhuili, ithumwui aruiruiwui political stand hi kathāda leikhala do, kathāda leikha phāmeira do kajipa hila teomeikha theingaili. Da, chiva pai khavai ina, arui shokda khalei Meiteiwui eina Khongjaiwui chi ina teo mention sāngai kahai chi chiwui vangna. Ara, chithāhaira, chithāhailaga ara Khongjai hina Meiteili tampakli mangasopampai phalungmara kala ithum unglu chilila maungluimara kajiwui phipham, step khuilaga athum kaphungli ungrarhaira kajila. Chieina ara kaphungpa hili mararshap eina ayala achonthangla thuikahai zingkum shākhui mamangwui eina athum, ithumwui ngalei li ungpamsā phalung kajina. Thāda reisang maman, reisang mamanlaga ara ngapai chao ngapailaga i mapu ina chi thuikahaila rei chang. Chieina ara hi mapu ina kaji hi mararmeikhada ungshomkhuilaga ara Tangkhulnaoli, Naganaoli henshap ungsāthuikahaila. Khongjai hina. Tampakwui eina ali kashamhaira, Meiteina aram tālākla kashamhaira, avā khavai maleithumada, ara kaphung ngalei hiya, Nagawui ngalei hi kaikhuilaga ithum homeland semphalungra tur taina ara hiya. Chi thuiluikahaila chi. Ara chi, nongmei chi ithumli ungchi chi thuiluikahaila. Yang, hiwui situation hili, Naga ithum position khikhala. Tangkhul ithumwui position khi, Tangkhul hi, Tangkhul eina, Tangkhul mang eina mangazek kapai akha leiwo hi. Kha thālala major tribe akha ngasāthuihaokada. Right. Major tribe akha sāthui kala hāngsi jiakha ithumna mathāntheimada kajina. Thāntheini kaji ithumna thānlaga sāki kaji sāthuihaokada, Tangkhulli context einala ngazek khalei si khangazek pava chang. Kha ara ithum Naga tribals of Manipur jihaolu chang. Hibing hi ara thākha ithumli ungchichihaira athum. Ara physically rai sāki kaji phipam eina ungpamthuihaira athum hi. Physically masākhuithumada leimada leiakha ithum yāmgui kaphung katonga, ithumwuina da athum khamki jihaira. Yang, athum mathālāk eina, panglāk eina ot ungsālaga, Churachandpur eina Yangpokpi, Kangpokpi hi ngaruikhavai, tampak touch masāla ngaruikhavai, shongfa haophokhaira. Ithum Nagana, Liangmai, Zeliangrong pashina, saklāk eina objection sāda lei. Yang, da, ara hili ithum khikhala, khi sāhaosikhala, kajina kajila. Khongjaina Nagawui ngaleili ungnaplaga mapu ungsākhavai ungpaida khalei pa hiva, mamayāla hiya, mamayāphalungmara kaji pa hiva, shengdala. Chi ara ma mukngarok hairakha, ini shila, ngarar ngarok phalungra kaji pa hi, guarantee na kajila. Yang, chieina ara Meiteili kathā, kaji tharan chili, Meiteiwui mentality chi arui ina hāngula. Yang, arui hāngula, Khongjaili chithā sādala. Khongjaina mai ini shi khonzarda leilakha ali katom. Laga ara awui reikasang, awui rarkasang, awui hakkasang, awui advancement chi yuishi yangshida shem sāpai thāthā mara. Meitei tampak ashina kānki jihaira. Chi luikhuilaga makhangvā maram akha khangsangkhuilaga matik chang phithathaira. Yang, laga china tanghaorala kaji question hi, hina ara chang. China tanghaorala kaji tharan chili, Meiteina Naga kaphungnao ithumbing hi, hila, hina final showdown sāki kaji. Chieina ara ithum aja position hili, khanini yangkashe de. Meiteili ithum yangkashena, Khongjaili ithum yangkashena. Hili ithum clarity leilāk eina machukshoklaga step kakhuiwui darkar khaleina. Da background chiwui alung chili, mathang discuss sāvāsa. Step, yeah, step by step eina vāsa. Okay. Chi background chili leihaokada, cho, thākha ara ithum kathāda nganingra, kathāda phaptāra, kathāda deal sāra kaji pa chi, yeah, la mathang vāsa kha ina atam sāngna khuikhaila mathāmara. Okay. Kha ipana hi pa hi theikhare darkar sāi, chi, right, vang eina thak hi kathāorakhala kaji pa hi machuksangnaosa da ina hi, iwui ningpa lei hi pa hi, background pa hi kateokha. Okay. Hāngngailāk haokada, haira. Zang khangatei. Ningshi haira nana, maisaina mathālāk eina hāngmikahai chi ithum kachungkhawui vang eye opener akha ngasāda lei, ithum theishingkhuilākla. Ningshi eina, hanunga sālui kani lei, unghanra sālui kani, ina ara amei lākpali khangahān sāngai. Arui ngaraicha question na kha theikakhui ngateingarokda leira kala nana ithumwui politics pali, electoral politics pali nana kazangla zangda leihaowa, activist la sāra leihaowa, kida nawui opinion la theingaida lei. Arui Ojā Nanshaina kahāng thāda Meiteila Khongjaila khanini ithumwui yangkashena jihaira. Kha ithum hi state akhali okthuingarumda leihaowa, kida otshotngarumla kachungkha leipapamda leiya. Da, athang kahāng thāda in terms of ithumwui development li rano, ithumli development share teomeida mida khalei lei, chila kachungkha hāngda lei, ithumwui representation la disparity kachungkha leida lei, disproportionate of funds issues kachungkha leida khaleina, ara hili ngalei khangapaiwui issue la kachungkha leila, Manipur hili khangachā kachungkha ngaleiwui ngasāda lei. Arui ithumwui present political scenario hi nana kathāda observe sākhuili do chi nawui rimeikapta hi nganārisai. Thothanli ningshiluira kala Indigenous Hills Network li invite sāmi kajiwui vang show hili. Achiwui topic na arui hāngkahai chi, maisaina hāngmira background chi. Kala awui chili akha khani supplement sāra kha na arui Manipur ithumwui condition, sila way forward naora teomeikha akha khani supplement sāngai. Athumwui Meiteiwui insecurity wui vang eina. Insecurity, ya, insecurity because napkonaobingwui reikasang, kala athumna international trade corridor hi. Meiteinava Manipurli control sākashapna. Kha kaphungli, plus beyond the international border jiakha napkowui advantage, Chin, Kuki athumwui ethnicity wui chiwui tarākha advantage leihaokida kala chi control sāra da napkopashina arambashi Meiteipashili kaphok kahaina naomei. Ya, chiwui insecurity ashina supply line chi, pura supply line international corridor chi ashili control sāngaihao. Chiakha, kala chiwui chili, in addition, one important area, Meiteina chiwui khangareo hi ithumwui ngasotnaobing akha khanina hānga. Meiteibing hinava Permanent Manipur hili mungra jiakha MLA number hina arui delimitation wui hāngda khalei chang. MLA number hiva ashiwuili arui leida khalei status quo hi mangachei sakphungra kaji chi ashi hi mathālāk eina khangareo no. Okay. Kala ithumwui ngasotnao MLA sāda khaleibing, tampakli leida khaleibing, ithumwui khamashit ngasotnaobing akhanina, aish, jiakha, Meitei makhani ya, Pangal kathāna. Aish, athumwui hiva, Meiteibing hiva, around 2 lakh something population hi system eina, citizenship eina, or electoral roll eina shimānmikhavai hi ngareohaira kho, sālaga delimitation hiva. Na ina arui raiwui vang tarākha khutlai ngarānsangrokra, kashakazā ngarānsangrokra, logistic shong shong ngarānrokra, idea semrokra. Kha one thing, government wui process hiva, it will not stop. Ara ithumwuili fourth delimitation process rārālei. Maningmana, third delimitation 1972 Act wui thina ara moratorium haihaokida, chiwui eina hailaga after 2002 li tina fourth sāi, maningmana, 2002 Delimitation Act. Ara hiwuili 2026 wui thili rāra da kahāng. Maningmana, first census jiakha ara census hila 2021 masāmada 2027 kathāli caste census rāmayāphok hai NDA government. Arui khikharewui, Bihar wui election wui, kala Nitish Kumar wui dependency vang eina. Maningmana, chieina hiva hiva, that this is something inevitable. Rāphalung jin. Kala ithumwui alungli hili, ithumwui energy, ithumwui resources, ithumwui attention hi divert sāhaoda. Kala Meiteina state machinery, state institution hi athumna control sāhaokida. Atam chiwui alungli time bound no mo hi. Time bound da hi. This is all time bound. Time bound wui alungli athumna status quo hi maintain sāakha, 1972 Delimitation Act wui alungli ithumwui MLA mati leisā chi. Yang, kathum tao. Kala 1948 first election li Tangkhulna phangā kakashap chi. Chiwui atamli 51 mang manda constituency contest kasā chi, two na Maharaja na nominate kasāna, 53 leisāna. Khareli na nashui, nawui shola hāngngaida. Kachi a kachida chiwui MLA akhawui suikatāwui maramli ishi last time ina chi mathālāk eina emphasize sālaga hāngngaida. Kānao kachina jida. Chieina Meiteiwui athumwui ngareoda khaleipa hiva, kashap eina tangda thākha paimeithuida target sāda khalei kala ashiwuili competitor thāda leikahai chi Kuki-Zo group sāhaokida athumna makhaira, whether you are Hmar, Thadou, kala Paite, yang, or Zo group, makhaira, direct non-Naga tribes saikorali athumna target sālaga, flush out sālaga, kala NRC wui, ara hithāwui kachungkha athum rāngareoda khalei hi. Yang, chieina ara hiva hi ithum hila careful kasā important sāi. Akhapana va, way forward, but chiva china delimitation time ko, chieina achon thang ishiwui Tangkhul Naga Long na governor li vāsamphangakha press wui release li kathei thākha area kachungkhali discuss sāda lei. ADC wui Sixth Schedule maram hi, ADC upgradation to Sixth Schedule maram hāngda lei, MLA representation 35 phoda lei, years of subjugation or topography wui, geographical size wui zangakha, mathālāk eina pressure mi Tangkhul Naga Long na. 35 hi kaphungli lei kajina. Kala 25 hi tampak lei kaji hikathāwui, ya, logic nao milaga chi sāi. Chieina ina ashiwui kathāna khanibingli ngathingma jin, oi, thāda Sixth Schedule kathāwui hi, kathāda ngazekmei ni. Chieina governor hi, he was not willing to discuss further, ya. Bai, chiva chi haisā, khangateiwui. Chieina ara hiva hiva long term assignment yo mo. Jiakha ara census wui hila, aromba ashiwui hi, ashiwui vang sokmida leisāpai ko. Jiakha ara ashiwuipa hi kaphungli kasārao mo. Chieina kaphungli kasāraokida new census kharā hi ashiwuipa hi kachungkha huge increase leihaowa jin. Maningmana, jiakha ithumwui Imphal la kachungkha shimānda lei de, ithumwui population hi, families hi. Ithumwui Tangkhulbing hina thānakha, kala Nagawui apex body UNC leida khalei hiwuila, hiwui agenda hila, raiwui hila ngarānsei. Ngalei ithumwui rāngpaida khalei kala athumna German Road kaji, Kangpokpi eina, maningmana, Churachandpur li sālaga athumna, athum homeland chi, Chandel vāshunglaga. Chieina matangwui jin, Churachandpur eina matangwui jin, Chandel vāshunglaga athum, laga chi khaleilaga ara, Tengnoupal thā shangri ithum, Kamjong shangri chi, athum map semsālda khalei nashira. Thāda hiwuila semsei, hiwui strategy semsei. At the same time, which is inevitable, process will happen. Ya, delimitation process rāphalung jin. Chieina chi kharā chili, ashiwui number pa chi ara consolidate rāsāra. Kala athum IAS officer, athumwui network, kala number one asset of the Kuki-Zo group. Athumwui khi khalei jiakha, athum India li rai sāla, India flag singkha Jana Gana vaolaga la khangarar mi ko, athumva. Chieina mayangna leishi ko. Nagana India li ngararlushi jiakha Naga flag kuknalim vaolaga, ha, "Go back India, we are not Indians" da vao jida. Chieina ithumliva, ithumwui disadvantage chi. Jiakha ithumwui mashun nei chi. Ithumwui kharinga politics nei. Yang, chi compromise masāpara, chi kasāngna ithum chotrāhaina chi. Kala chili ithum arui athum thāda mangararpai. Meiteili chi pam, Meiteili India flag sangkha, kala athumla Jana Gana vaolok kasānglok da khalei. Chieina India wui nao thāthui. Aniva, India nao thāthui ni. Chieina last va international geopolitics kala internal security, India security interest hikathā chi hiwui equation rāsāra chieina ithum hi disadvantage sāra pai chi. Chieina ithum hi hiwui hila ajawui nawui show hili, nawui show wui platform eina Tangkhulwui machukshapbing, kala ajawui kachungkha Tangkhul iram tuiyan sāhaokida, tairang eina Tangkhulli thānlaga Nagawuili important platform khuida hibing, hibingla chi chungching sāngai. Chieina arui va hili something which is innovative process chi rao kaji hili. Another moratorium hi ara 1926 wui delimitation rāi kaji thili kayākha thang rāni matheirumko. Ko chi matheirumko. Ithumwui Tangkhulwui leadership chakka prominent sāsālala, ithum MLA suikatāra, kala Churachandpurli mati eina tharuk kakā chi ithum stop masārarmako, ishingra. Chieina aruiva hila ithumna mangsharkha 11 seat kashonda khalei ishi, ha? Chuthi eina 2000 wui new ithum delimitation rāsākahai recent memories wuili. Tharāda kaching, tharāda khanira kapai ithum Naga chi. Ara tharā khalei, tharā khalei hili, tharā tharā ship onhai de. Population ashi teomeikha chi tharā ship leihai de, chi we are accepting it. Kala Thalon Tipaimukh kathāli yanglu. Athumwui 17,000, 18,000 eina constituency semda leiko. Chieina ithumwui ve hi thukmeida chukham chi kannai. Policy makers bing, kathānsābing, CSOs bing. Chi maningakha raiwui rāngararsa, policy khangatei lei kānthuiro daora. Chieina ara next one va, athang nana khangahān chi, Lansing pong china va, akha important issue ithumwui pa niya, platform ma chi. Kala athang ADC wui governor la interest maleimana kaji similar response chi. Ithumna atam akhali Kiren Rijiju li ithum Delhi li pamda lei kaji movement wuili, ai to ithum Sixth Schedule hi mayao. Chieina athumna ai, nashi yurli framework agreement hi, hi sector hi ma hi train rā china chieina. Ai framework agreement is different. Hi pa hiva, it's all together. Hi pa hiva sovereignty independent wui issue da. Hi pa hiva outside Indian constitution da. Kha ithumli as a tribal, the India constitution wuina recognize sāhaokida, we are claiming rights within the constitution framework of India. Chieina hi pa hiva, this is an entitlement for the tribal community in India. Kala ithum apamli 50% maningla 90% lāngda khaleina ithumwui tribal population in the district. Chieina hi pa hi Sixth Schedule pa hithāda sāmihaora chi ashi, ai, avākhararli hānglu, nashi old man li hānglu, ana mi akha sāra sāra chieina ithum pa nu chi strongly refute sāi, chieina mix masāra chi chi. Aruila chi rāngripai, kha ithum chi mamayāpai. Hi pa hiva, ithumwui tribe wui alungli, tribal wui identity, kala tribal wui rights khalei. Kala ithumwui schedule area da, schedule area declare sāhaokida, schedule area wui eina hi pa hiva, Imphal wui thāda survey sā Manipur Land Reform, Land Revenue Act li kharam ni. Kala 11th Schedule of Indian Constitution li kharam ni ya. Kala ithumwui alungli Indian Constitution wui Article 19 ya, freedom of movement, freedom of settlement hi ithumli exemption sāna because it is schedule area. Chithāhaokida hiwui hi ithumwui pana kālaga 2003 li Bodo Territorial Council kathāna Article 244A kathā eina semkhuilaga, athumwui list chi yanglaga horticulture, PHC, agriculture, ya, environment, climate, pai department tarākha zanglaga athumna, athumli power chi mida khalei. Kala athumli annual fund allocation mida khalei. Ithumwui kharing kharak hi chotnaira. Chieina hikathāwui, at least, akhanava MLA wui, chinava ngararkasang akhana, chi ithumwui assembly li ya. Kala MLA hi mashungkhuisi chi, ithumwui Nagawui integration movement kathā run, hithā run, kachungkha strengthen sāpaida hida. Kala second ithumwui immediate arui kharing kharak kharing ngachei ngasaksa jiakha ADC hi. Hi pa hi upgrade sālaga. Nawui last story hāngngaida, fund kayā 2200 crores kathā mida lei yang, khikhala ithumwui Tripura kathāwui, ithum Meghalaya kathāwui, Assam kathāwui yang, ta chieina ithumwuila fund allocation hi direct thāda mikapai hi semkhui akha kannai. Kala kakathumwui pali na Manipur hi interesting sālāk kahai akha lei. I department katonga hi matheithura. Kha Public Works Department li ithumwuili plan budget Manipur government allocation mida khalei. Hills and Valley da separate budget leida lei ko. Chieina Hills and Valley da separate budget leida khalei hi, hi ithumwui CSO ruila, kala MLAs bing, politicians bing zanglaga, hi pa hi every department li, every department li, hina short term ni, hi long term ni, long term panava ngateida rāsāra, long term pava, thāda ithumwui MLA strengthen kasā hi, hi long term strategy akha zangpaira, hi, it will have a very huge consequential effects. And secondly, ithumwui ADC upgradation ya, Sixth Schedule li hakkhamei, alamla 244A wuila hakkhamei autonomy chi khuikapai ya, chāmsāda ithumwui anything, primary health center kathā hi, Hi state wui health department li masingkhangasak, PHC kathā ithumna singkhangasak, ithum own nurse bing, doctor bing, ithumna control sā, hi akha leira, kala every department li fund budget segregation khalei. It's very important. Arui PWD leida hithā chi. Kala interestingly, last year wui budget li 103 crore ithum hi kaphung hili kha 90% li, hi allocation chi. Whereas tampakli 130 crore lāngda mida lei. 10% li. Chieina athumna hi yangda khalei, ara MLA wui strength eina rāluihaida fund hi. Kha MLA strength marāngasakpaimana. Jiakha MLA constituency, for example, certain Thanga constituency or certain constituency Imphal li yanglu. Constituency akhali SDO office akha ram leisā leisāra. Chi 40 yangmu. There are no 40 SDO office in Imphal. Maleimana chi. Kha ithumwui MLA akhali SDO office khani, kathum, khani, hi leisālra ko. Chieina SDC ya chi block level SDC leida lei. Chieina ithumli utilization certificate kathā hi technicality na hi thukda tharai chungchi sika hi thukmeida debate sā china. Yamna UC kathā hi Aromba she hina, Pairombing hina, Meiteibing hina, akhava sāsārao kida UC makhamiwui. UC li ngareongnao ka fund hi. Achonda Meghalaya wuili Nirmala Sitharaman na, Nirmala na. Finance Minister, Union Minister, Finance Minister na Meghalaya wui applaud sāi. More than 500 crores ya. Ithum Sachiwui scheme ri special assistant wui scheme chili 5,000 crores hāngda milaga 5,000 crores UC mishapna, utilization certificate mishapna. Ithumwui TN Hills wui 2022-23 li UC mimiramda zero, next year wui chi financial year li zero khikhala allocation mida khalei. Ada hikathāwui tarākha kasak lei, laga hili Aromba shin ngareoda khalei. Utilization certificate ra mamingarokra, tapngarokraga. Thāda hiwuili politics tarākha ngareoda khalei. Chieina UC kathā hiva DC na ra mamira, SDC level or SDO level, ha? Hibing hina milaga. Hikathāwui formula ithum thukmeida debate tarākha sākhanai. Kala department saikora PWD Public Works Department li separate hills and separate valley wui budget leida khalei thāda. Hila every department li, arui short term wui sāda. Okay. Ya, hiva hi implement sā. Whereas li nana solutions kaikhala miphok ADC strengthen kasā, hills and valleys wui ngateida budget kasem. Da arui Manipur hiwui political scenario hi yanglaga ithum Tangkhulnaobing, Naganaobing vang advantage khuikapai solutions bing hi, measures bing hi khi mamei kateila leisāra, khi mamei kathā sāvā kaphāra do? Ithumwuili number one, MLA hi athumwui hi, yeah, kachungkha MLA strengthen kasā ka hai, ADC. Chipa maningra. Yeah. Ara solution hi MLA hipa hina marakhali hindrance sāda, athumna Great Wall of China hada leipai ji. Okay. Jiakha ara ithumwui hi ithum chāmsā own MLA na. Ithum own MLA hina. Okay. Jiakha for example, MLA bingli PWD wui, chāmsā major road, ithumwuili budget head chi 5054 tangvai, athum budget head ngavāsāra. Ya maintenance ta 3054 tangvāsāra. And ara athumwuili, cho, ADC bing hi strengthen sāra budget saikora hi, chāmsāda, MLA bingwui azingli mazangra, state wui mazangra. Cho, ithumna ADC wui through eina. Jiakha, na yanglu, arui Ukhrulwui ADC office hi vākha health department leisāra, PWD department leisālra hite, khaleiva. Function makasā tungda, upgrade masāra tungda, rules mathā masemrangda hina. Chithākida, chi ithum pānava MLA zanglaga ngararkharum chi important sāi. Law and order level, thāda policy level akha khanili, yang, chili zanglaga, kha kachungkha chāmsāda highway kathāwuili, or state highway kathāwuili athum zangpai. Kha anything which is below 1 crore, 1 crore saikorali ADC li misālala kaji chi. Te, ithumwui maintenance saikorawui hi, maintenance ya, chi maintenance budget head 3054 kathā rai. Ara hikathā hi saikora hi ADC na singsi chi, ithumwui ADC bing ot sākahai tarākha leisāra. Ithumwui India wui example, any city li vākha mayor leida khalei. Athumli municipal council leida khalei. Na i hina local wui councillor bing hina khamakhao, ya, kala nala mathāda mazatkha, ya. I khalattana theimeida khalei no. Chi Imphal li kapambingna matheimeimano. Kala MLA bingla athumwui leverage chuirā eina zatda athumwui maningmano ye. Chieina hipa hiva Jaipur wui, Udaipur leite, India li tharmeithui clean, the most, the cleanest city, ya, in India. 2003, 13, 14 li a hi around 140 something rank li leisāna. Kha mayor pa hina malai no ot rāsālaga, ara mathāshinaire, 2017 thuina number one, number one da rālaga leidalei chi. Yang, chieina chi khiwui eina athumli sense of belongingness. Laga fund hi athumli around 7,000 crores sanction sāda khalei yang. Bai Mumbai kathā 40,000 crores chi athumwui level te revenue collection tarākha rākida. Kha ithumwui apam hi Ukhrul ADC li, for an example, hiwui town development va garbage collection wui vang runo, nala mathāda drainage thā mathāda leikahai vang, potholes nao khikha maintenance vang, repairing work vang, 30 lakhs, 20 lakhs wui, kala ithumwui nursing kathāwuili vātda khalei, let's say, primary sub center, primary health center chi akhana, ithumwui ramva kathā hi primary health center da. Primary health sub center kathā hi. Hili nursing kathāwui pikahai pamkahai village li maleilei ya. Kala kha kachikathāwui immediately shongfa hi zingrot atamli maintenance sāsi chi, khipāna sāra, MLA ram sāra leidalei. Chieina hi ADC bingna ichāwui council wui awui village, thumrā runo, maku runo, awuili leihaosi chi, fund allocation chiwui chi leihaosi chi, 20 lakhs, 30 lakhs wui ot saikora hi athum leihaosi chi, ot chi sāpaimei khala chithāra, kha ithumwui MLA bing hinara. Athumli wuklung kahak chi important sāi. Ai, hipai sāng hi decentralization sāphalung, autonomy phalung, ownership leingasakphalung china kaji chi, athumna advocate kasā chi important sāi. Chi maningakha athumwui through eina kato recommendation lakh 10wui da athumna sāra chi, lakh 20wui da athum sāra jiakha, ithum hi reikasang mamānmei. Chieina local bingli, ithumwui grassroots leadership bingli strengthen sālaga ithumwui reisangngasaksa jiakha, number one, ADC bingwui vang MLA bingna thānkhangarar lumlaga. Ai, anything below 1 crore, kala IVR saikora hi, kala ithumwui primary health center eina haophok azing saikora hi, kala aruihon ithumwui khikha council wui school da lei, hāngda khalei chi, class 6 eina leida khalei chi, up to high school saikora hi, hi council na singra kaji chi, kala ithumwui own mibing hina sincere sālaga ot sālaga, kala athumwui fixed budget khangatei state li leida khalei thāda fixed budget athumwui vang rang center wui eina. Chi ithum hi MLA bingna thānkhangarar lum, kala CSO zangsi chi, athei matheira, kala hipai hiliva CSO bing zangserhai pungkha ADC wui kathānbing zangserhaiakha MLA mazangluiakha, MLA bingna khanukli katom maleiakha, athumpana, jiakha Meitei, obviously, Meiteiwui elite bing, athumwui kathānbing athum mamayāmara. Kala chili Meiteiwui kathānbing chili ngarumlaga, ithum MLA bingna athumwui vang lumsanghaiakha ithum hi materialize sāhai chot kaji chithāra. Chieina hibing hipai hiva MLA bingnara athumnara spearhead sālaga kasā hi important sāda khui. Okay. Ningshire, Mailakpa nana ithumli issues khalei mang maningla solutions la share sāmida ringphai. Arui ina Ojā Nanshaili ngahānluishitka athang nana teomeikha background hāngkahai chi follow up question sāda. Arui ithumli ethnic clashes kachungkha shokhaira athang ila mention sāi. Aruila rāshok kapai chances kachungkha leilei. Arui nanila hāngkahai chili ara ithumwui matailāk eina Nagawui ngalei hi miyur kateibingna ngapaida khalei, rura encroach sāda khalei, kala aruila policy kachungkha yekda lei, ithumwui ngalei hi ngatang ngapon khavai hi, ithumwui Tangkhul Naga mibing hina khi mamei sāakhava, ithum ngalei hi ngākpaira do, ithum identity hi mashimān khavai kala ithum ngalei hi mathāmeida yangsang khavai. For example, ithum achakum ethnic clashes rākashok hiwui eina ithumwui volunteers kaikha train sāphokda lei. For example, china khamathā measure akha ngasārala, ithum kathānnaobingna, ithum yarui zangzanglaga khi steps mameikhuikha, ithum Manipur ngaleili ithum Tangkhul Naga hi ithumwui rights exercise sāpaira, ithum ngalei ithum ngākpaira, kathāda ithum khi mamei sāvākha phāra do. Atam hi Manipur Naga ithumbing vang, or Manipur tribal ithumbing vang, kala community wui leaders bingwui vang testing time na. Hiva challenging sāmeikap kajiya situation na. Nagawui context eina hānglu jiakha ishi hi disadvantage matik kachā khalei, pheikar karshimeikap kajiwui stage li leida lei. Okay. Ithumwui sakmeikap kaji, hakmeikap kaji yangkashiya hi iva. Kateina ngateida phap tāsāpla ichichāwui theikhuina, iva Meiteina, iwui vang. Ithumli thuikahai atamwui eina thuida aja rāshungda area katongali kathāda seishingasakshi khala da hotnāpamda khalei, machukpamda khalei, sāpamda khalei chi athumna. Hina china da katonga mention sāda lei ithum thangli discussion masārarmara chang, kha mahānglala shampat eina chithāda sāhaosa yang athang ina kateo background hāngna, Khongjaili deal kasā, Nagali deal kasā, laga aja rāshokda khalei yang. Aruila ithum intellectual properties, cultural identity eina tangda ngalei hi kathāda Manipur state wui azingli legally grab sāpaira khala kaji hotkhanāwui tungli ithum identity eina tangda ngapaida lei. Chānjam sāda, kachon athumna geotag sākhuilaga in the name of Manipur state eina. Chang, example, Luirim kachonla chithāhaira chi. Achon thang chang, iram tui einava, Shankui kachon hoi, Sheikui kachon hoi, hi kachangkhatta Maremli originate kasāna. Hiwui khararchan hi ina kapihaida lei, publish masārangai. Chila Meiteina ashiwuina da geotag sāhaira chi. Example, Haofu hi athumna geotag sākhavai Sai kaji, arui chang masāthuwa di chang, kaji chi khararchan da lei, kapda lei. Kathāda in the name of Manipur state, Manipur Hills wui khaleilei katonga hi athumna shimei chānhaosi khala kaji hotnada khalei chi athumna wo. Yang, chieina ithumli sheshida leilakha eina tangda ana ringphā kaji, laga kateoteo, kateoteo, kateoteo thāda fuda milaga chi ngamuizālaga, chi ngamuizālaga, ya, phālāk haira, ningshilāk haira da khangashikbing china, Meitei mazangakha maokthuipaimana, Meiteili makhangashik masāpaimana chi pamra, kha kachangkhat Shongpaliva, ithum ngalei kutmiki jihaira, ithumwui mashun makhui katonga shimitmiki jihaira de. Chiwui vang iwui shong einava, Meitei hina hakmeikap kaji yangkashena. Hi hāng kaji eina Khongjai li ngavengda khui maningmana. Kha hakkhameiva hili leida khaleina. Aja Khongjai hiyākha ngarumsang khangasak, mi MLA kayākha kaira. Chang, kha kayākha leisāda, achālaga zingkum 5 mamangli, Khongjai kha kayākha leisāda, Manipur Hills li. Chang, aja kathumshi mataida kha somsanghaira. Chang, khipāna legalize sā, Meitei government na sāsermidala, voters card athumna issue sāsermidala. Yang, laga ngaleiva khipāwui, Nagawui, iwui. Yang, hithālaga ithum karanka okthui vāfusi khala kajina. Hili ithumwui future leida leila ha. Area katongali MLA machungkhavaila arui kateokha mention sāhaidala chang. MLA hi suitākhavai hotna, population hi suitākhavai hotna, delimitation masākhavai hotna. Manipur Hill Tribals wui reikasang apong katonga oppose sāda khaleina wo. Hili ithum MLA bingna thāda, awui contract ungshunghaiakha, awui ot ungshunghaiakha, kupaira da pipamda khalei. CSO wing leader bing hina hili saktam kakhui hi. Ya, ayarnaobing member na masāpai kajidala. Ali pangshap katonga horsangmilaga ithumwui community wui leader pamkhong chi milaga cho, ithumwui grievances khi leikhala, ithumwui future generation wui vang, nathum khi machukkapai leikhala, sākharan chi sālu da horsangmi kahaina wo. Atam hitharan hili sakta makhuiakha, serious sāda makhuiakha, thukta makhuiakha, kala chikat khangai, ningai eina, otram mangathumda leikha, ngasā masāraolo chibing chi. Hiva saklāk kahai issue, haklāk kahai issue rākahaina kajidala. Yang, Nagawui issue, Nagawui national organization na central li talk sāda khalei chi, chipa chi outside of the Indian Constitution na, chipa chi ngateiya, chi athum sākharan chi sāranu. Arui ithumpava within Indian Constitution okthuirumda khalei, hi maokthuirumkapai. Ithum share katonga athumna ngakhun khuiserhailaga, ithumli azarnao 10, 20% mang phudamilaga chi ngamuizā pamhaiakha, eh, shāpaira, Manipur government phālāka da pamda khaleiva, masāpaimana jin chang. Chieina, iwui vangva, solution hi, hiyākha sakta khalei atam hili, hishongli, Khongjaina, Meiteili makharar eina ara kaphung hili, mararshap, awui khalei katonga hi ara Nagali bearer chi ngatarhaira de. Yang, chieina, ina hili mention sālāk haowa. Ithumna hakmeikap kaji opportunity akha miss sāi. Crisis shok atam chili. Iwui solution va aruili chi pampamai. Khongjaina Meitei raihaokaphok hi, Meiteina tribal khangatānli chi mamayāmana, ithum chi makatommana da, Manipurwui tribal katonga, Khongjaina Naga ngarumlaga, rally kasā zimiksholi haokaphok irang de. Hiwui tanja hili, Khongjaina Nagawui differences chi haisālu, we'll settle it later. Chihailaga, chang, chihailaga, ithum khok kasālaga, we have to separate. Meitei tampakwui eina Manipur Hill Tribals hiva, we have to separate kaji hi kachangkhatva ngarumlaga, akhon akha sāda mukhaoki kajina wo. Hi Nagali against kasā maningmana, hi Nagawui national leaders bingnala phap matāngwuimara hi, this is the issue of Manipur tribals kajina wo. Kachangkhatta ithumna chithāda step khuisāni kajiva chang. And Naga leaders bingna, we have nothing to do with this. Yang, this issue is, they are talking within the Indian Constitution and they are asserting their tribal rights. Chi maki kajina wo. Kha manat kapotlaga, chithāda mukni kajiva, chithāda step khuini kajiva, I think something will happen. Ithum Manipur tribals bing vang kaphā akha shokkapai chance haklāk eina lei kajina. Okay. Chi miss sāhaira. Yang, chieina yo, ta chithālaga Khongjai ini shiva pāngkhumrali, chin, no. Manipur tribals wui ming eina ithumna, ai, hiva hiva, tampak ithumli ngateimihaolu, khi mong ngateiminikhala, ngateimihaolu. Yang, fund hi tampakli through masāpaila, phalung mara, development funds, kala even sāpai like administration. Sāpai kha ithumli union territory mihaolu jinika, state mihaolu jinika. Aram settlement pa china khi ungtāni khala matheimana kha demand sākharan chi sālaga, muklaga, akhava sākhuihaoni kajiva. Next, thākhamei di, Khongjai ni chiyo, ini sāra khi sāhaoda. Ithumwui ngaleiwui right chi, ashili, chithāda, ithumwui common cause akha sāngarummi jihaokada, Nagawui right chorchāhaosa kaji maningmana ya. Inila machāngarok kapangla kāngarokki kaji dai, khi sārakhala. Da, chithāda step khuisāni kaji, phālākra kaji iva thuikahaiwui opportunity miss sākahai chi, ejida hāngngailāk kajina hi kaji kathāna, mamayāngai tarākha leida leira kha, iva ning sāzālāk kajina hi pa iva. Opportunity khamathā shimān kahai. Ara, thā what is the way forward? Manipur Naga, or Manipur Naga jihaora ara chang Khongjai hai sākhuisa chang mada. Hi, or maningakha Khongjaila zanglaga tribal jihaosa. Khi apong leikhala. Hithāda Manipur government, Meiteiwui majority government hili napamlaga ithumwui solution hi, ithumwui grievances hi solve masālākmara. Yang long term solution makaphā masāpaimana. Ithumwui Naga national issue hi pa chi, chi ungthang on katonga katat sārailaga china, ungmunghaoki kajina da chi pa chi, just forget about it, chi pa chi haisālu. Kha India wui azingli okthui kharum, India wui azingli reisang haksang khavai hotkhanā kaji pa hi ithum long term akha yangphalungra. Chi long term hi khikhala jilaga separation from the valley. Okay. Hi pa hi makasā masāpai. Hi aruila chiwui strategy makazang masāpai. Chi aruina yakphoklaga chi hammer out makasā masāpaimara. Iwui theikakhuina hi chang. Okay. Na opinion li Khongjaili ngarumlaga tribals bing mangwui separate administration kajiva, kachika Nagawui mang eina, chi pa china mashungmei phāmei kajiva do. Hi ara Naga mang eina makasā phāiwa. Okay. Nagana ngateida demand sāda khalei hi, ithumwui Naga national issue wui deal sāda khalei, talk sāda khalei, or politics ngareoda khalei hili, thāda, kateokha machukkhana thāda, kaikhana Manipur Nagana within Indian constitution li they are demanding autonomy. Example khuiva hi chang. And you are talking about Naga sovereignty, kachikathāwui contradiction hi thāda rāpailāk eina lei jidalei. Okay. Chieina ithumwui disadvantage hi matik chālei kahai dala hi. Kachangkhat pava Manipur tribals wui aming eina sārawo hi. Okay. Hi eina sārawo. Hina ara hi kathāda khi mong eina sānikhala kaji hi pa hi, mi tarākhawui opinion khuishoklaga hammer out sāki kaji dai. Okay. Iwui mang solution hānglu kaji tharan chili Naga einava masāpai. Khongjaili ngarumsa jiakha Khongjai ini chi makeingarokra da kaji thāda sakchangki jihaira hili. Yeah. Kala machuk yanglaga, ai tani aruila Khongjai ini chi naoda sānaosa aruila. Hi pa hin phāmei phalungrasai jiakha, yaruiwui wisdom eina vaira. Okay. Yang? Aruina future discourse wui akha, nana thālāk eina point akha hānga, arui hi in case hi step hi khuisa jihaolu. Ishi Tangkhulnaobing, Naganaobing, Imphal Valley li Meiteili ngasoda kachungkha, permanently settle sālaga pamda lei. Or, Kangpokpi district li jihaosa, district kateibingli ithum Tangkhul eina Khongjai ngaso pamda khalei kachungkha leilei. For example, Kamjong district li, Khongjai khula kachungkha lei pamda lei. In thāda hikathāwui separation wui khuirāhaosa jihaolu, or ethnic conflict, ethnic clash chi rāhaolu jihaolu. Hikathāwui akha rāshok phalungra jili, ithum Tangkhul Nagabing hi, hiwui preparation level chi stage li maleilei do, or hikathā inevitable na, hi rāshok phalungki kajina jiakhava, ithum khi steps khuiakha prepare sāpaira do. Ithum preparation vātlākda leida khuiko iva. Ina matheisang, ainava matheila, ithum hi yak sāda leiya kaji leisākha i ringphānara. Chang, iwui theikhavai chi ngui sāni kaji i ringphānara. Kha iwui limited knowledge eina tangdava, ithum preparation tarākha vātda leisai. Khongjaili ngasungkhavai preparation la vātda lei. Meiteili ngasungkhavai preparation la vātda lei. Da khutlai mang eina solution khuirāra kaji hila machuk machipaimara. Kha chila ngarānki kaji dai. Khongjaiwui shongfa khutlai yang eina ngarāna. Example na yang, ithum theikazang thāda leiakha athumva rida ngarānda khalei chila Meiteili ngararkhavai maningmana kaji hila, ithum katonga ther. Nagali ngararkhavai. Chiwui vang eina Indian government na awui khutlai sāda ali wui mathaolaga haida khaleina kajila. Aja iwui changchar hili center na Manipur government pa hi ashi BJP government sāhaoda aming machakshi ngasakngai. Chang, record machakshi ngasakngaila chila pampam. Laga hishongli jiakha Meiteina Khongjai shakchangda khalei chi, Khongjailila, hai nawui hi mamashungmana dala masāngai, ali pamkapamwui kakhalatpana akhama Nagali ngararkhavai da sempamda leihao. Kajina kajila chi. Chieina ithum Nagabing hiva matik kacha pheikar karkashiwui state li rāda kahaina kajila. Chieina thangkha mathangkha Meiteina inishi hi, maram pava Meitei hi any arui leida khalei status wui eina kateokha mathākhamei kaji, katong oppose sāra kaji hi ready eina leida khaleina. Sixth Schedule hi eina tangdala mikapai maleimana, hi mamipaimana kaji pai, athum do or die sāki kaji. Laga horzak Khongjaili ngaphit kathā thāda tampakli leida khalei Naganao, matailāk eina Tangkhulnaoli ringki kaji. Tangkhulnao ri chungmeikapta thira, Tangkhulnao rimeikapta thira. Pangkhangai reoreo eina leida khalei. Khiwuivang khala mathei. Chang? Athumna angayung maleishi kaphok hi, ithumwui yurwui kathāna, avā kharar hina Tangkhul akha sālaga center li talk sāda khalei hi, khi katei kata Delhi na khamayā zangda, khikhala sāda leiakha, Manipur Nagawui kaphung hi ashina khuithuihaora kaji malung kharing eina, ithi iring eina oppose sāphok kahaina kajila. Da, Meiteiva pura anti-Naga na, anti-Tangkhul na. Thangkha mathangkha, ithumna aruila, ithumva Sixth Schedule mihaolu, chi sālala, bira sāra, laga mi thanghon chi, wa, ashili Sixth Schedule mihaira kaji thanghon chi, hi mamayāmana kaji, phongshok sāda, Tangkhul Avenue, Tangkhul, khikhala Nagaram katonga akha sāra wo. Hi ithum theikhavā darkar sāi wo. Wild sālāk kahai, thāda barbaric sālāk kahai mashun makhui matheilui kaji mob na khamunga miyur akhana wo Meitei hi. Ashiwuili democratic khutlaiva athum singtheilāk kaji. Democratic wui protest eina akha sālāk, akha sālaga athum machiva sātheilāk kaji, ithum athum tangkhai mavāda thā kaji. Yang, within India li, India wui constitution alungli provision khalei katonga chi athum demand sākhuithei kaji. Thangkha mathangkha tribal hila athum ungshunghaoki kaji, tribal status demand sāda khalei ungshunghaoki kaji athumva. Da ithumna kateokha, ashi ithum hi ringshinaira, ithum kateokha, ithum kaphungnao reisang khavai da kasā katonga hili oppose sāki kaji miyurna kajila. Chieina thangkha mathangkha shaothatsang phungki kaji otna sei hi paiya. Chieina hi long term vision leilaga thālala sāphalungra. Kaji preparation sāphalungra. Chiwui vang eina Meiteili mirinwui khalei katonga somsang kahai, lan katonga somsanglaga leikahaibing china chi masākhavai phaningda khalei chi, iva chi pa chi machithāngasakngaimana wo. Okay. Iva kashap eina tangda vacate sālu, vacate sākhavai chi sālu, ma, khung khavāli transit camp thāda ungsangkhui khavaiva shimva leikhalei sei. Kha nawui mirin chili katonga mathomsangmara. Thangkha mathangkha nawui thotli mashoksālapai, iwui thotli mashoksālapai, nao thotli shokphalungki kajina wo, aja Khongjaili shokthat thāda mashokthat masāpaimana hi wo. Shokphalungki kaji issue na hi. Nagawui issue kateokha, cho Nagawui vang hithāda, da Nagawui level eina ungsālala, phithatra, shaothatra ashiva. Yang, o Manipur tribals bingwui status kateokha makhamathā mihaira, chi sālala ashiva shaothatra. Chili number one Tangkhul ki kaji. Aruila kateokha teida akhon shokhaira jiakha, ngatei hāngkahai rā south li, west li akhon shokha jiakha, Ukhrul road lāk ban sāhaora. Kakhalat makhalei chang. Apam kateili pao mashāranglaga Ukhrul road thingmi sāra Meitei pashina. Da ithumli chak chakshida yangda khalei hi, avā kharar longli yangshi kharāwui eina thuilaga, hithāda rākahaina kajila. Chieina ara nana ngahānda khalei, the solution khilākhala sei kaji hitharan hili. Iwui vangva long term solution kaphā maningla pong maleimana, we need to sacrifice. Okay. Ithumna aja sacrifice masāhai masāmada leikha, ithumna Imphal wui iwui shim, crore khaniwui shim chi shivām pamlaga ithum hili mapakpaimana da, MLA wui future, ila thangkha mathangkha MLA candidate zangkapai chance lei o. Da contract sākapaibing khangatei Manipur government ngashikla ot sākapaibing china hi block masāphalungmara. Sākharan chila sāserlu kha iwui future generation, iwui naongarābingwui vang, sākharan chi aja sākahai darkar sāi kaji machukra. Maram pava, Ai, Nagawui, Nagawui da Naga mangli honpamlaga, Naga issue may take another century. We don't know. Chang? Let's hope that thakmeidala, ungra sāra dala honsa. Kha, arui survival question ne kajila arui hi pa hi ba. Arui kaphungnao, kaphung, Manipur Naga ithum survival question haklāk eina leikahai te. Apong tarok katongali yangkhei hailaga, horhaida lei te, kateo, kateo, tak tung ching muizālaga, ringphā pamda khalei dala. Chiwui vang eina, iwui solution i katei maleimana. Ithum Manipur tribals bing hi ngateida makashok masāpaimana, chi shokkhavai, khi apong leikhala kaji hi, ithum katonga machuksa, kathānabing hi saklāk eina machukngasakngai iva. Community wui kathānabing, Tangkhulwui kathānabing, hi saklāk eina machukngasaklaga, phap makatā leihaola, tāmeida, ungshok khavai, campaign la sāsa, mobilize la sāsa, hina ya, hina ya kaji hi. Kala hili, matailāk eina ishi, yurwui shong eina, phaptāngasakngai yurwui kathāna khararnaobinglila. Hi pa hi thuklāk eina machuklu sa, hi yurli oppose kasā maningmana sa. Kala hiva, ai, this is none of our business. Chiva chi they are talking about the Manipur tribals. Ithum pāng zangkhavai maleimana da, pāng mazikmana kajiva phālākra sa. Laga, hili Manipur tribals bingna, arui survivor wui vang, arui reisangkhavaiwui vang, hi means demand sākapai leikhala, sāngasak kaji phāsa da iva. That is my solution. Okay. Iwui theikakhui pa leiva chang. Ningshire, challenging sālāka kala serious sālākahai suggestions kala nawui opinion hi, ithum kachungkhawui vangva, machukkapaila khangasāda lei. Ningshi, ina hanungar sāluiki na arui chi ngarai kaja question na mailākpa, future discourse ithum Tangkhul or Nagas in Manipur bing vangpa hi within the state of Manipur kajina. Nawui kaphaningli kathā leisāra, arui Ojā Nanshainava separation from the Meitei community hi hāngda leiya. Kha nawui kaphaningli kathāra, athang nawui kahāngliva mostly, within Manipur li ithum khalatta strengthen sākhuivakli hāngda lei. Na, kathā kaphāmeira do ithum, Tangkhul or Naga bing hi future discourse hi ithum haksang reisangpaimei khavai nawui, ai, li solutions khi mali. Arui khikha ishi Ojā Nanshaina hāngda khalei chi kakai maningmana. Complete separation jiva hiva mi saikorana ningchāng sāra. Kha ara ithumwui, one is ithumwui desire ya, kala ithumwui, kathāda objective chi akhana ya. Kha akhapanava arui ithumwuili chiwui pros and cons, prospect, arui ungtāpaida lei, maungtāpai challenges bing hi kathāra chi chang. Ara khayang tharan ithumwui napkobing hi athumli fully mashitsangkapai akha lei. Chieina inava mai, athumna ithumli Naganaobingli early part of 1990s Kuki Nagawui conflict hili 13 September Black Day da. Kum kachida thāda mahāng terrorist Tangkhul hi da mirin athum nomads da athum chak chakva lunggui makashunbing sā, lungguira kajiva huimeira hi rishunlaga ishi Tangkhulli thākha NSCN Tangkhul led, ya, maningmana terrorist organization. Hithāda ithumwui more than 100 villages hithāda sāmiyo, mi akha shaopiyo, shanaobing hithāda 13 September li. Ara initially, personal ithum opinion kala ithum iva hithāda express sāpam khararnaobing akha khanili, hithāda chance samak tharan. Phānaira. Aniwui level li, level of hi iram tuiyan zekai da khangna, level of hatred, aniwui animosity, aniwui bitterness, arung zangshung no jin. Chi maningakha ithumwui, i political ithum Naga interest eina khangko. Chi maningakha ithumwui survival hi malei jin. Chieina ara, to the extent, Black September 13 li miyon chiwui vang le, Black Day 3rd May pa hina hakmeida, lunggui hakmeida, Meiteibingna ithumli kaphungli, tampakli, yak kashao zatmihaowa, lan hi akha ponghaowa, mari akai nang dara mataimimana, hi da. Generational wealth na, one generation mi ma, two generation, three generation. Lamkoli, Thangso Paite, MP wui shimai nang dara, khana mi kaina. Shim thar shinai shimai sā, Thangso Paite, former MP sākasā, Meiteiwui vang loyal sālaga, Parliament li Nagali against sālaga, I come from the constituency where Muivah also come from, and I don't support framework agreement. Nagali against sālaga, chiva chi spare masāla. Oh, ishi marai nang da, khasā mi kaina. Langkol, ye Langkol pamai nang da chi khi, thing. Chieina ara issue hi level hi, rikak jang hata Kukibing hi. UCM ringshikha, Nagali rai sāhaosa chi, ashina, Kuki Inpi pa shina, thotpam pa sānda. Chinaoda Amuko pa shina, chi, mamayāmana chi, khararchan leisālada ishili rāhāngphatda hi da. Kha leave aside that. Kha ashu intention pava, Meitei ringshikngaila kaji chi, ina, kathā kaji, Manipur Tribals Forum wuili, ina ngashik sā atamli thei. Aruila akha leikho. Hithākha ithumna aniwui yangkashi level chi mathukrangakha. Ya, cho, tribal unity wui eina ithum move sāhaosa jiakha. Aram Thathaobing hi, Thathaowa aming eina shokra ko. Arui rai sāda khi problem shokda khalei saikora hi Kuki hi, 90% of Kuki hi Thathao de. Haokipbing, Chongloi, maningmara Kipgen, Singson, maningmara. Hibing hina da. Hibing hina main da. Ragara chibing hina Thathaona da onluira. Ragara ma, Meiteina ani vāshikluira ko. Thāda i shokra ko ye. Thāda iwui athumwui eina mischievous kasā athumbing ya. Kha thāda mai rooted kasā principle khaleibing ya, Hmar kathā, Paite kathā, hibing hina thāda shitsangpai, iwui theikhavai. Eina arui pava mai, aniwui energy re exhaust sāra. Kala India wui nao leishilāk kahai naona. Akhanava Arjun wui naotun, Mahabharata wui naotun da, Meitei va. Chieina athumliva leishilāka, athum Brahmin bing, hiwui, yaoshang chi man Holi khamayonda. Diwali athum Meitei chi Hindu da athumliva. Mongoloid feature na Hindu hiyākha dharma li chatda khalei, mayangbingna maleikashi maningla athumli. Kala India wui sports wui army, yangra kum chida Imphal wui Sainik hina India wui general, lieutenant general khani shokhaira. India wui system li athumna contribute sāda khalei chi. Meiteili athumna mihailākmara. Next li, Napkonaowui. Athumwui, hiva hiva, ngathumkahai naona da. Hiva illegitimate child da. Kathāla shichin kanao mo. Khiwui eina, Nagari akha. Ojāna hāngkahai thāda. Kha beyond that, India wui geopolitical interest wui vang, Burma la, rekrek khavai, ashina themrai shichinda China li counter sākhavai hi, chiwui leisālala khalei da, chieina hi, ngathumkhavai khutlai luina da hi. Chieina athumla, mihairumra. Chieina aniwui level hi, ani hi thukrā eina yangshihai tharan. Chodaira chi tharan. Ringngaira chi tharan chi. Kathao, kathao, kathao da ishi khavā chi important sāi, kachi thangmeira khavā sāi. Ara, ina kathei thākha ara vāpaiu jithai. Kha achonna ina Ukhrulnao, ashiwui kathāna khanili khamā yang chi. Arui chang khararchan sāngaina rang jithai. Kha ara ngaironda sāpai pai. Jiakha Napko pa chi sāpaiu chi. Kha Napkola, arui ina Thathao chibingli mashitsangmara. Paitebingli, Hmarbingli khararchan sāra. Kha athumla, yangra, athum eina athum hiyākha kathuk rai sāda khalei, arom mashina athumli chiya chipatda khalei, mi kapthatda khalei Churachandpurli. Khiwuivang, Kukiwui kuingatok hiva, Thathaobingwui kuingatok hi masāpaimana. Thāda khavā saikora problem create sāchinda, subjugate sāchinda, ithumli kayākha rekrek raira. Chieina ara, ithumwui future hi kathāda move forward sāhaosa jiakha, ithumwui Bible hina ithumli good reference akhana. Mai thaichāmna kahai kaho hiva, ithumwui vision na blur sāthuihaowa, Esau. Maningmara? Isaac wui naona da. Kazāla, Jacob na. Zinao masā, awui birthright eina tangda, zatnao thainai da. Maningmara, awui birthright chi yorzaiakha. Isaac pana, Jacob na, Jacob na khui, Jacob na Isaac wui naola khani. Isaac wui nao. Jacob na khuithuida lei. Awui birthright eina thaina haimi kaho ye. Chieina akhama ithum, ya, yumnam eina, oh, Tangkhul shang ini shing raichai, jila Tangkhul khamayā mi leida lei ko. Yeah. Luwang pa chieina ini shing raichai, ya, shang, Tangkhul shang chimang shongai aram mai controversy leipa chi. Kha, khamei shang chi Tangkhul shangbing chi tongna khamayā maningsāpai. Kha Imphal li khanganaibing, hi chi, tongvai haomu, kannavai haomu, mi kha, arui Esau li zatnao khongkai akha kazā chi masā. Awui birthright yorzanghaiakha, thaichāmlaga naongarāli, khongnainao school khamathāli vāngasakda lei. Delhi, Mumbai li khamathāli chovāngasakda lei. Iva khi khamasāra, khongnai pan shim kangkang khamathāli semda lei. Ya, tara jiakha Sintex khangara water tap hi leida lei. Iva chotrai leida lei. Jiakha kharing kharak khangkhui kajipa jiakha Meiteina financial control katong sāhaomu. Chithāhaokida arui hiva khi khamaningmana. Hiwui manifestation pa hiva. Ithum khalattali rāmakai, ithum khalatta. Tangkhulna Tangkhul khalattali makai chi tarākha leisāra. Chieina ara, i vaosa jiakha, aja hili move akha sāpai. Move in the sense, Tangkhulbing hila sel sāda phungra. Okathui Ukraine wui rairanu, Iran wui rairanu, Pakistan eina India wui rairanu. Ngareongarok sālala khaleina. Politics li chao tongphai, ngareongarok sāna. Pa chapsāda US wui vang India eina Pakistan li rai kasā hi US vang sāsi jida. Khiwui eina jiakha India hinava strategic counterbalance China li shichinda kha Pakistan na India li marmai military defeat sāhaiakha ashiwui media campaign sāda khalei chi. Ai, India eina China sai sākhana chi, chi sāzao jidra. Chieina Pakistan na yui chi masaipai, thākrona ning sāmong chi phung jina. Chieina sāmong zakna jida. Likewise, Israel li, arama Iran na kupmeiakha US wui, Middle East ashiwui politics chi vākup jida. Chieina, by any means, khaninili force sāphung jida. Ya. Kala aruiva US na chāmsāda Ukraine wui rai khamsakngaida ring khiwui eina. Hi khamhaiakha Russia li relationship semkha China li focus sāpai jida. Russia li rai sāpamhaiakha athumwui energy chi. Ta politics chiva fast and hard hi mangmam, ichāwui interest, ichāwui objective, ichāwui strategy ngavang loksāda ring. Chieina aruipava ithumwui vangra, napkova chieina, arompa chi rai kasā chi, ithumwui vang, Varivarana atam sānganāda ithumwui chotkahai hi, rumishan naida situation ithumwui vang favorable kasā situation akha develop rāsākhamina da. Chieina arui kha hiwuili strategy kasem hili, hili munna kahai nishi chukham chi kannai. Hili strategy semngaiakha, iwui, arui eina tangda ithum kathānbingna hāngngai. Kashāvai eina tangda iva, thāda hiliva, kateonao cautious sāngasakngai. Okay. Chieina Paite eina, Hmarbingli, tharan eina sākhuilaga, ngareopai phokhaira. Laga ngareopai phokhaira, mai apong hainava, separation yang, state hi kathāpa chiva, kha India na chipa chiva, mai, chu level eina pitch sāpai. Kha, one thing is clear. No matter how much Government of India na try sāsālala, ani issue li ara hurt chi, cut sāngarokda khalei chi, opportunity chi. Ithumwui Tangkhulnao hi, yanglu. Rai hi mazangsālala, kharing kharakli hi masāzasālala, ithum chotkok thuidalei de. Thākha zingkum khani lāngda, kharing kharak chak sāzamei kayākha chotmeidalei. Chieina hipa hi, aniwui hiva hurt, yang deep, very deep, deeply, thāda hurt sāngarok kahaina. Chieina hi compromise sāchi atam zangra. Chithāhaokida hipa hi ithumna political mileage khuikhavai vang, nawui khikhala hithāda open platform la marnada mahāngra kha thukmeida yang. Kha chipa hi, khipāna hi meeting hi initiate sāra kaji chi, hi important sāra kaji. Ara na jaora kaji. Kathān kapā chi, who is a leader? A leader is someone who must able to bring people, yeah, in one platform. Na kathānna jiakha na platform akhali na makhuirā, mi makhuirāra kha na leader maningakha. Mai, apong akha eina na idea, intellectual bingna idea mipai, na leader masāsāla. Intellectual can be, even though you are not a leader, you can be intellectual. Chi idea mikazāda, na you are creating language of resistance. Hithāda semserpaidala. Kha na kathānna jiakha, na mi horāshap phungra jida. Ara ithumwuili, kathānna da MLA bing kathānna da jida. Hili Tangkhulwui, hili apam hili, cho mi maku thumrā. Consistently hapta kachida mi meeting khani sāra, kathum sāra, zat rangranmi, chā rangranmi. Laga idea develop sāra, strategy semlaga, kungkhavāra yang intellectual bingla hosang. Athumwui khangatei khangatei priority chi haisangserlaga, hi pan sāshapra. MLA bingna sā jida changkhat. Ithum MLA kathāli 2 years lānghaira. Intellectual kayāli. Athumna khararchan hili pamlaga station sālaga chukchira. Paulinla Haokip Rong, for example. Khangatei khangatei Kukiwui kathānbing shun ya chukchiraga athumwui kathānbing eina ngarumlaga coordination sālaga, whether people who are staying in Europe or US, China li, or thāda in New Delhi pamlaga constant coordination leilaga khararchan sālaga, mui hithāda sāra, hithāda sāra, idea sem pressure mipamda leina jida. Yang, chieina athum hi mangā vāda, ithumwui alungli kathān kayākhana hili thānlaga, athumna Imphal li pharak tai jiakha, Ukhrul thāla thānlaga, malungshing eina MLA kayākhana. Jiakha chi TNL mang masāramna, TNL kathāwui limitation tarākha lei, athumwuila. Lan hi kannao mo. Hikathāwui ot kasā initiative bingna, hiwui hi vat eina leida thei. Chieina athumli coordination vālaga cho, thākha ara yakshok kahai tharan, thākha nathum hithāda sāro, hithāda sāro ji chi. Beyond the mandate, beyond the immediate responsibility of CSO, ya, hipa hiva extraordinary situation na jida, unexpected situation na jida. Jihaokida hipa, hikathā hiliva, MLA bing hina, tarākha eina, kala even ithum Tangkhulnao MP leidalei, ya, participate sālaga, hi katong hi important sāda khui. Okay. Okay, ningshinaira, nyongnaira, ishi kathum chānphai sālaga, atamla kasāngkha vaira, kupsang mon khavai sāhaosāra, arui amei lākpa chunla ithumwui kashok kazang, thāmeida futuristic sālāk eina ithum machuk vāngsālaga kashok kazang chungkhala share sāmihaira. Kupsang khavai sāhaosa. Ara kupsang paimei khavai nanili minute khani rip mihaoga concluding remarks wui vang. Ada athang chānphai kasāli, miss out sākahaila, or ungshung vāshung paimei khavai just 2 minutes each laga kupsang khavai sāhaosa. Ojā nan chānphai rim kada khuimihaolu. Meiteiwui mangso pangpaiwui khararchan tarākha hāngngai. Hi hāng chieina Khongjaili katong khangaida nganākhuipaishina. Chi clarify sāngaida lei. Khongjaina ara Nagava Meiteiwui khangaruma brother chinaongarā sāhaokida, chili ngaso pampamlaga, kaphungli hongkānao jinda, migrate sānao jinda, ithum apam sākahaina da, kachina tangda to that extent claim sādalei, chāchā sādalei, thāda in example akha set sāhaotumna ya. Da Nagali Nagawui khararchan, original mapuwui khararchan hi shimidaila ana mapuna kaji hi okathuili vaophok haira de. Da a mathāi kaji maningmakho ina hāngda khalei pa hi chang. Da khanini hi ithumwui vangva kathi kharing mayākapai, yangkashi maning kajina, ngararphalungki kajina. Kha ithum strategy ngavārasa, khanili sakkhali rai masāmarasa kajina iwui idea pava chang. Achonthangwui chili chānjam sāda, ai, Meiteili ngashikra jiakha ngashiklāk hailaga thākha, kashat thāda rungpamshonda khalei, ithumwui ngalemli, ithumwui ngaleili pamlaga, tax mimilaga, mapu sāthuikahaibing chi, kasham kapaila, kasham sārao si yo, Meiteili ngasokhuilaga, chi sālala, chilala phāluiki kaji chānjam sāda, thāda athum pamkapai Churachandpurli kaziplāk haoranu. O, ithumna makashamrarluiki kaji, Kangpokpili kaziplāk haoranu. Hithāda scattered eina ithumli, kashat kazang thāda sāpamshonda khaleibing hi out. Da sāhaosa chi, chini kajiva, chila akhalui. Chila maningma. Hishongli, ai, thākha avava in deal sāhaosa. Khongjaili ngashiklaga, hithāda sāhaosa kaji chila masāthura. Thākha way forward khikhala kaji tharan, hi phipam eina thāda Meiteili ngasolaga, Meitei government wui system hili ngasolaga okthuivāra jida leiakha, ithumwui education, future naongarāwui education hila matik kachā shonhaora, development reikasang hakkasang apong tarākhali sheishi pamshonmara, Meiteina chi ringkaphāna wo. Ithum hithāda vāpamvāpaimara. Hi saklāk eina, yur level einala sakta chukmaja kaji khami phai. Hili okthuida khalei ithum community wui kathānabing hipa hiva, yurwui kathānana i aja hilāka, kathi kharing machukki kaji chi kaji machuklaga, yarui ashangvawui einala idea khamathā kali leikhala kaji hi phāda phāshanglaga, kazipkhuilaga sāshokki kaji akha machukshok phalungra wo. Da, iwui vangva hi sakta makakhuiya kathānabing chiva, kathāna pamkhong chi chikāki kajina. Chikatki kaji atamna hi, aja ithumwui community wui kathānabing hi. Chang, kala yur einala phaptākhangarum darkar sāi, yur hinala pong tarākhali Manipur tribal ithumbingwui ningkachāng kasā tharan chili ithumwui yurwui interest li clash sāi, hithai chithaida sākashi thādala iva ngashanvālaga chithāda theikakhuila samphangda lei. Chieina chipa chila machithākhavai phaptākhangarum darkar sāi. Chieina, iwui vangva khanini hi saklāk kahaiya yangkashina, kha kachipana ri, kachipana nao kaji hi amei ama thālāk eina phākhuilaga step khuisa kha Manipur arui leida khalei governing system hiwui einava changes akha rālaga separation. Separation kaji hili phaptāngaluipaishina. Kathāda Meiteili mangasopamla chipaishina. Maningmana, khanao eina tangda ithum darkar kasā Meitei tampakli tāshonmara. Athumwuili skills tarākha leida lei, ithum athumli dependent sāshonmara chi masāluimara, Meitei matāluimara kaji maningmana wo. Kha khongphei mangarumsa. Yang, ham mangarumpaimara, chum mangarumpaimara, hili kasak leihaira kajina wo. Yang, chieina, ichichāwui lan ngalei, hipa hiva, ichichāna, hina tangda iwui, hina masāchipaimana kaji hi, hikathāthā hiva mangarumpaimara. Hi ngarumkapam eina arama, iwui yāmguila katonga, awui khaoli zangthuihaora wo kajiwui idea mako chang. Chieina chipa chi, for me, iwui vangva, hi solution machukkhamajā masākapai otna. Hi, usta chi ungshung shi kashi otna da phaninglapai kha, thālala hi aruihon mamachukkaphok masāpaimara. Nagawui solution chi ngaraipamlaga another 100 years vāhaolu. Another 100 years li ithumwui education li kayākha thier sārakhala kaji. Ithum finance na maram sāda ithum quality education na mamirarthura de. Manipur Nagabing hi chang. Manipur tribal bing hi. Khongjaina advance sāthuikahai athum amai. Athumli mashunga phāi kaji maningmana. Athum lan phātheihaokada, hook or crook na athum chi chang. Thālala athum phākhuilaga educate sāda athum intellectually ishili aja ashim thāmei khar leida ithumwui mashun khavāolila. Ina arui kahāng thāda, khamashungva mamashung jidala, kapik mangra, semkakhui mangra, thālala, okathuinava, yanglaga akhamava, ishi background tāra de chānjam sāda chang, da, hi khina khala jilaga, education wui shong einala tarākha lei kajina. Chieina, hithaklāk eina, ithum aruiwui survival wui means hi, India wui alungli leisālala, settlement akha maphākhui mataleiakha, ithum future hi tarākha sāchaora kho kaji iya saklāk eina phaninglaga, kathānabingli iya saklāk eina thuklāk eina machukngasakngai kala, thang yākha eina tangda atam mashimānla ot sāsangngasakngai. Hili khuchu khutlaiwui darkar leisālapai. Chila sāphalungki kaji tai. Maram papa athum khuchu khutlai eina sāra da ngarānhaira da Khongjaibing. Chāmhāda yang, ithum khiwuivang surrender sāki da sākhavai sāsa. Chimang maningla, khangateila, khi machukpai khala kaji saklāk eina machuksangngai. Iwui solution va chi mana arui hāngkahai thāda. Ningshire concluding remarks ngayāvang mai, lākpai chunla nawui concluding remark khami milo. Number one, ithumwuili aruiwui current context chi hi sākha yangakha, kaphā ideas, Ojā Shinary shong, kala nawui shokhangateila ideas kachungkhanava, mi kachungkhanava mingarok lei. Idea hi, how do you make it forceful? Idea can only become very forceful when the mass join in that idea. Yeah? Chieina, to do that, we need a platform. And where is the platform? And what can be that platform? Hiva hi ithumwui thukta chukum chi important sāi. Tangkhulwui context li jiakha ithumwui Tangkhul Naga Long da ithum phatsāda hao. Chieina Naga saikorawui Manipur li jiakha UNC lei, da lei. Arui pava issue pa hinava. Mai, aruiwui context yangrākha issue ideas pa chi hina priority sāpai, masāpai chi hāngsāpai. Kha all the right noises, hiva hi kachungkha hi TNL wui eina shokta ko. Ya. Kha arui ithumwui problem pa nava, Tangkhulwui pa hi, nawui through eina, online appeal sāngai. Khawui ngama khangarok. Boundary wui issue, shangwui issue, awungawui khangapaiwui issue. Hina chungnaida, issue yur pa hinava, chi kateonao retreat kasā tharan thei. Chieina TNL wuila chungna railaga, ithumwui akachang. Naothot, naothot, iwui ara azā, nawui naowui, nawui ara azā. Ithum saikora future, nawui ngalei, Varena mida khalei ngaleiwui prosperity, iwui naongarā, nawui naongarā, iwui ngashan, kharing kharawui, saikorawui vang hi. Hi chukum chi apong, hiwui urgency hi. Aja hi crucial sāmo phase hi. Hikathāwui, rāshon kathā zala, hikathāwui extraordinary situation hina marāshon lei. Kala marāshon lei. Chieina ithumna hi advantage khuipaida khalei hi. Arui shapai ningda. Existing platform hi strengthen sāsa jiakha TNL li for time being. Athum pari ithumwui hikathāwui interest pa hi. Nagawui, kala Tangkhul future shape kasā pa hi. Focus sālaga, shapai ningda ram kachungkhana ra sāpai, case withdraw sākapaira sāsā, haipaira, haisāser kaji phai, iva, zingkum akha khanira thāda haisālu jin dai. Kha issue, main issue pa hi, ithumwui, Manipur wui state li kathā relation lei kaji, NAPCO bing kathā relationship lei kaji, ithumwui political, economical interest chi kathā secure sā kaji chi, hi thukta chukham chi important sāi. Kala hi, apong haina platform hi MLA wui through eina jiakha, MLA na chiwui mandate leisāla. Chika within electoral politics li chāmsāda, any constituency li jaoro jitra. Kada kha MLA chi 30%, 35% kakhuida. Khangateiwui awuili azing number 2 pai, number 3 pai, number 4 chi kaikha athumna 60% kakānda, 65 da. Majority va chieina chili ngareongarok haida, chili kasak leira. Ithum electoral politics wui through eina pai kya. Chieina hi pai thukta chukum chi important sāi. Second suggestion pa na. Chieina ithumwui Tangkhul context ko platform chi chieina iwui kaphaning lei, TNL hi suitable sāi. Chieina hi pai strengthen sā chi phai. Number 2 pari na pa. Arui ithumwui UNC jiakha, hei, yurli against kasā maningmana. Kha ithumwui for very long period of time, ya, ithumwui mi hiwui grassroot wui participation pa hi limited sāiphunglaga, thāda grassroot connection hi limited sāiphunglaga, kathāda, pura athum pana top down eina kasā hi effective masāna lei thei. Chithāhaokida for a change, for this particular issue, ya, Manipur issue ithumwui hiwui vang phāmeithui kaji political solution yekshok khavai vang, khipāna thānra khala jiakha, spare thānra jiakha, iva UNC maningla chāmsāda, Tangkhul Naga Long zanghaora Ukhrul eina, Chandel eina CNPO zanghaora, Tamenglong eina Noney wui chong Joint Tribal Council zanghaora, Senapati eina Naga People's Organization. Hibingwui akha chida athumwui president plus two three executive khuilaga, Tangkhul Naga Longna sāpaiakha, host sāmilaga, hi thuklāk eina zanglaga, mai UNC wui confidence zanglaga, kha hi spirit sāpa hi, ithumwui four Naga district leida, undivided district pa hi, hibingna thānlaga, cho, khi sālāksi chi, ithum hi in the form of na yangno, tui hi Bodoland jikahai te. Assam sāla, "Where are you from?" Jikha, "I am from Bodoland," hāngpai kahaina jitra. Nimra, asā kazingmeiwui maramli mayangnaohana kapilaga, tadring phālāka. as ithum high level li hithāda, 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 international level li, high level li zatra jiakha, last naore paragraph naore yangchieina, Manipuri, the, awui identity, Manipuri onmikahai. Varivarana nali Naga sālaga pharālu ji, chili, kathāda Manipuri da Sanskrit wui aming napkokmiya. Ukakhanang. Chieina ithumwuili, Nagaland bingva problem lei jida athumva, "I'm from Nagaland." Ya, tuinao chi, hāngpai omo, identity mashimānde. Na ithum ya, ithum college katamli iwui I card nao Manipur ji chi, must theikhangai. Jiakha iwui Varivarana mida khalei asak avat saikorali, iwui kathemlu, kathangkhameilu, kateonao leida khalei chi. Avaramli makhangkara, Manipur, Manipuri onhao ji. Chieina ithumli, Naga Territorial Council la, hiwui Naga kajiwui hi, hiwui identity, rāokthuilaga chiwui dignity chi rāngavāsāna, chiwui khayā chila ithum ngaleila misāna, hi ekshokpai vang, da hi spearhead sāsa jiakha, iva chi, athumli chi sāngasakngai. Okay. Chieina lastly, arui ojāna rākahāng chi education wui hi. Hiva hiva athumwui discussion li mazangko. Kha aruiwui context chi Manipur hi, Meitei popular government hi marānao, Meitei marārang omo. Chieina sāpai kha, thāda hiwui platform eina Tangkhulnaobingla, chukmajirka, chukmaji kashapbing, khararchan sākashapbing dara, mayā sākha. Ai, ithumwui arungli khareli, Delhi li ithum kapam atamli, Rishang Keishing Hill University da, akha ithum discuss sāi. Chieina Rishang Keishing hiva yur eina machākhangarok hi hi jihaokida, chiwui ithumwui conflict leida, it cannot thāda materialize. Kajiwui atamli National Advisory Council eina pamsānao Rishang hi. Chieina chithāhaokida Sonia Gandhi rong athum connection leihaokida chava. Deng Xiaoping na kahāngda, whether it's a black or white cat doesn't matter, so long it catches the mice. Yang, ithumwui vanga Hill University semsi kha, Churachandpur la shili ningchānghaora de. Tamenglong la ningchānghaora de. Poumaibingla, Maobingla, ai, ishili sāra jihaora de. Kha ithumwui vangna khi hāngpai. Tawangli Pope kathing museum, Vellore Museum semdalei ko. Chiwui eina fund kachungkha ungdalei ko. Ithumwui arungla, awo Rishangwui chi theora, ava Congress da. Kha ara sākapai kheng sāpaile. Ya? Hipai personal maningmana. Kha ithumwui miyurwui vang. Aming chi shichinakha awui value leihaoma aming chi. Chi shiwui governor long hānglaga cho. Phālashila Tawangli India li ana khuisang maningmara. Hithāda, hithāda kasā maningmara. Yang, for example, administration extraordinary person de. India li hithāda North East wui eina hero onmi jina. Chi khararchan chi. Chieina Pope kathing Hill University chila. Arui atam hitharan. Hithāda chaotic sā atam hili. Chaotic situation, crisis situation, opportunity leipai. What is that opportunity? This can be one of the opportunities. Chieina hipai hiva. Thāda pressure mikapai, chukmaji kapai leiakha. Ya, khararchan sālaga hili materialize sāngai. Hi hāngsanglaga kupsang. Okay. Ningshi. Okay, ningshinaire. Ishi ojā khanili, aja ishi ithum lungsangna khararchan sālala atam laksang kakhui kahaina, kha khuiranda, khui kahaina da hāngngaiya kala word sāra da, hāngsang thāngai. Ningshi naniwui knowledge, experience la machuk khavak chungkha yaruibingli, ithumli leishilāk eina rāhāngmi vang ringphāya kala nanina concern leimida khalei, burden leida khalei theilaga ringphāya. Ithum Tangkhulnaobing kala matailāk eina kathānaobingla hithāda ithumwui Tangkhul Nagawui vang burden leilaga, khamathā decision khuimilaga ithum future hi mangā hi ringphālāk eina mathānmeida ithumna deserve kasā, ithumna worth kasā mirin chi okthuiranu kaji chila hāngngai. Naniwui ot kasā sā saikorali ringphāmeiranu kala ithum khanuithotbing vang yangkakpai yāvang sāchingranu, ithumna matailāk eina khanuithotbingna darkar kasā, suggestion, advice kala khararchan kasā chitharan available sāmichinglu kajila request sāngai. Ningshire kaji hāngluishitda leiya. Kala aja episode hi yangmi kahaiya yarui saikoralila, ningshida lei ko. Aja ithumna chānphai sākahai hi ithumwui vang serious sālāk kahai issue akha ngasāya. Ithum hi, ithum identity, ithum yurwui, ithum ngaleiwui maram sāhaokida ithum hi thuklāk eina machuksa. Aruili guest khanina rāhāngmihaida khalei hi ithum katonga on behalf eina anina matuikashokna da hāngngaiya. Ithum machuksa, ithum hi arui aruina iwui ngaleili pamda leida chāngnarem machihailakha future vangla phaningakha ithumwui yur, ithumwui ngalei, ithumwui identity kala ithumwui naotun vang machukvāmilaga ithum khamathā decision khuisa. Ithum thang kachidawui activity pa hina, ithumli, mamalaing sākahaila, ithum real issue chi khikhala kaji chila ithum machuk saksaklaga ithum decisive sālāk eina okthuisa. Ithum kathānaobingna khamathā ot sāda khalei chi ithumwui utmost cooperation milaga khamathā decision khuingasaksa. Kala ithum kathānaobingna chāngnarem pamda leila, ithum yaruibingla pressure milaga ithumwui vang chi mathālāk eina ngararngasaksa. Kathānaobingla hotnada khalei chiwui vang ningshi ko. Kha nathumna ithum, hithāda malung changlāk eina leida khalei hili nathumna phaptāmida mathākhamei decision khuimilu, mathāmeida lead sāmilu kajila hāngsang khangaina. Ithum saikora kazat zat kakar ka kachida, na i hi khipākhala kaji mamalaisa, na i kachiwui eina kharākhala kaji mamalaisa, na iwui ngashan, na iwui machut hi mamalaipaimara ko, kala chiwui athishurda okthuisa kaji hāngkhangaina. Nathum saikorali ningshire. Next episode li samphangserluishitsa, mangphāmisersa.